Maviete ndikira. Maviete. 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 Big up, Maviete. Big up. Maviete ndikira. Difike. Mwawo nyinji, monga lero Saturday, sitimagona nsanga Maviete. Maviete Friday, Saturday sitimagona nsanga. Timakhala tilipo, tikolera ma movies, tikolenga mabuku, kamina tili ku clubbing, kamina tili kucheza ndi amayi, adadi, ana, oma frenzo basi, kuchira. Zizi, pachi Saturday. Big up Maviete. Maviete. Nkhani ya lero ndi ya ujinini. Zakeyu tsika. Nkhani ya lero ndi ya Zakeyu tsika. Oh, Zakeyu tsika. Oh, Zakeyu tsika. Oh, Zakeyu tsika. Ndifuna ndikaje nawe. Oh, Zakeyu tsika. Oh, Zakeyu tsika. Oh, Zakeyu tsika. Ndifuna ndikaje nawe. Zakeyu amagwira ntchito mboma. Zakeyu amakhomesa misonkho kwa anthu ovutika. Ndiye Zakeyu uja misonkho ija amabapo ndithu. Kumazilemesa ndani yekha. Anali wamfupi. Koma tsiku lina atamva kuti Yesu Khristu akudusa munsewu, Zakeyu anafunisisa ndithu kuti amuone Yesu Khristu. Zakeyu anapita munsewu omwe Yesu Khristu amadusa, koma chifukwa cha chigulu cha anthu atali, chifukwa iyeyo anali munthu wamfupi, samatha kuona yayi. Ndi amati akapita uku sakuona kuti chigulugulu, akapita uku sakuona chigulugulu. Ndi Zakeyu adang'anang'ana anaona pali mtengo. Ndi anakwera mu mtengo muja kuti amuone ndani, amuone Yesu Khristu akamadusa. Ndikana kulamaza kuti Yesu Khristu aja anadusa. Koma Yesu Khristu aja anadusa, anamuona Zakeyu ali mu mtengo muja. Ndipo anapita ndikukamuuza Zakeyu, tatsika mu mtengo mu. Chifukwa lero ndifuna ndikaje kunyumba kwako. Zakeyu anali wosangala ndi wodabwa ndithu kudabwa kuti wani mwandidziwa bwanji kuti zinanga ndi Zakeyu. True. Mufuna mukaje kunyumba kwanga. Zakeyu losika sanga mtengo. Asali kumvesa iya akuti ati iweyo Zakeyu. Iweyo sika. Wamfupi tu. Anali boma. Amajandira za misonkho. Koma Ambuye Yesu Khristu anamuyendera Zakeyu. Atapita kunyumba kwake Zakeyu anavunga phwando. Kunali kumwa, kudya, kudyerera, kusangalala nyumba mwake. Ndipo Zakeyu chikumbumtima chinamugwira kuti iyeyo anali wosayenera kulandira Ambuye Yesu Khristu nyumba mwake, chifukwa iyeyo anali munthu wochimwa. Ndipo Zakeyu chikumbumtima chinamugwira, analapa machimo ake. Ndipo anatenga ndalama zomwe amapera anthu aja nkumakabweza one by one. Koma sanangobweza ndalama zija, anayikapo chani, anayikapo banyira pamwambapo. Ndipo Zakeyu anamasulidwa. Ndipo Ambuye Yesu Khristu anamukhululukira. Ndipo Zakeyu anakhala munthu osangalala kwambiri. Nde mbomamo munali Zakeyu wamfupi. Amadya ndalama za misonkho. Nde uthenga upite kwa Zakeyu. Mukundziwa Zakeyu.
amati pita apa misika ku ehe mumuze kuti ambuye akuyendera kunyumba kwako. Iwe ndi mwana wa mpesa, iwe ndi mwana wa nkachisi, ambuye akuyendera kunyumba kwako Zakeyu. Bwenza ndipo mulungu akukhululukira. Mboma mwet la MCP nali chenjeza nauza kuti akuluakulu mukakhala nthawi nzeru kumalana ndi maofficial amboma amene alowa pano mwa DPP mupepese. Mukapepesa mubweze chani ndalama zija. Mukabweza ndalama zija pakaleso fine yokuti muzilipira. Izi nkakuuzani kumabwera apa kumakuuzani koma munanyozera. Kule amene iso ni ndani angatiuze chani. Ine mafuna ndikuuze ndikunena kuti munakhala nthawi nzeru kudziwa kuti uwo mabandrama zaboma. Ukuchita kudziwa kuti unabandrama. Chikumbuti machizi kugwira kumaona malawi chapene alili. Mwene ndibwenze zinthu. Akuluakulu ine ndili mboma mwe ndinatenga police. Ndipo songa ndimukufuna kuti ine ndilipire chani? Banyira. Ndilipira banyira. Titane. Mukona ngati aboma sanga kuyamike. You came forward yourself. You are repentant. You are seeking a new beginning. Koma ayi nditu. Ndrama za magazi zijamweni. Ndrama za anthu osauka. Munyame nganganga munyazo benganganga. Munazo benganganga. MCP mukusowera kwambiri. Amukito ndi achisale sakusowera. Akunyapulani. Ulendo Yesu mafuna kupha. Ona na bupi. Ona na Ben P sinkakuza. Kumabwera pa TV kumayankhula ninakuza ndini musapange zimenezo. Musapange zimenezo. DPP MCP wa musanyengere ndipo musasekerere ndipo no chisoni. Pokupha mfiti sanga na ngope. Zija ndi mfiti. Zinapha chilima. Ala niwidika kulomberedwa mkamwa. Ndikukamwika pansewu ku Malawi. Zimene zimachitika Malawi. Zimachitika Malawi. Kumutenga munthu, kumupha, kumuombera mkamwa, nkhani ati yankazi, chibwenzi. Ndikukamwika pansewu. Makolo ake nkumantenga, nkumpeza kuti munthu jaonongeka. Nkhope ike sosaonanso nkhope ije. Mutabola ni mfuti. Mfutiwo ndikupeza munake kuti munake ndi kunkuju. Wamfutiwo. Ndipo omberayo ndi munthu ina wakuntchito kwa aninzake alaniyo pali mafoni so onesa kuti amankhoso ndaniso mkulu uyu mwana ntusa yu ati besta. Akuluakulu musayiwale kuti anthu azimene mapanga. Chilima kumupanga ndi chisiri chigawenga mwene kukamwika potero pa life goes on. Ndikumayankhula motumbwa, ndikumayankhula mosimbwa. In 3 months 4 trillion kusoa. Mundu kutenga ndrama ya kumunya mafuta kuba kwika nthumba anthu kumavutika. Kukatenga ndrama za Forex ku Reserve Bank. Ukaimenyesa black market kwa mwenye. Ndrama kwika nthumba. Ziko kumakhala upanda Forex. Anthu kumavutika ma business kuseka. Anthu kumavutika even kupanga travel even za medical. Anthu kumapita kunja even akudwala. Kulephera mani. Wina ndi 4 billion kunyumba. Maulendo mbwe. Ukatuyankhuli akukumanga. Ukatutere akukupha. Ndi amene ukumasekerera.
ndikuuzeni apa mukangoasiya MCP wa ino ya DPP, ndikuuzani mukangoasiya MCP wa kungoasiya aminameso. Mulungu anamuza mfumu Saulo kuti mukapita ukaphawo Amalekite mukaphe wina aliyese, musapange spare wina aliyese. Koma kupusa kwa mkulu mfumu Sauli anamusiya mfumu Agagi. Mulungu atampanga uoni kuti somano ziko litu mukangosiya narrative yokuti achina kunkuyu waja zikhalanga anthu a free, achina chimwendo chazikhala anthu a free, ziko lizingoberedwa, life goes on. Kumangidwa lero kutulusidwa belo ati kumangodikira milandu. Izi muzitenge serious. Ndipo anthu a MCP iwe musanyengerere, mudziwe kuti inuyo ndi mwaitu Mulungu watipulumusatu. Mudziwe kuti ena kati it was the other way around, zomwe akatipanga anthu amene wamukudziwa inuyo. Ambiri inu muli pano pakukang'anira na mipando umakang'anira na mipando ina akhala kuti MCP jainawina bwezi pano pamukuganiza za mipando. Bwezi mukuganiza moyo wanutu. Akuluakulu Mulungu atipulumusira cholinga. Ndiye tisalolero leso anthu amene aja kuti azabwereso akhaleso ndi mphamvu mmayi muja amaja lofuna kuti shut up. Mundu vese shut up, get out. Asamonekeso mpaliamenti, asamapezeka pamela mliposa maja lofuna la mangidu azikhala kumanka jani, akumanka milandu amaja ni makrimino. Iye nimeja kusangala kuti Mulungu anacho sa MCP. Amena ajali mnduguzi ni guys baso inu. Bwana Mukito, Bwana Jisale, anakata ajina vitumbiko mumbaja. Anawinaso. Bwezi muli mmavuto. Ndio opportunity yomo wakupasa ni Mulungu hii, ndio na kuti you have to set the record straight. Siji kufuna so zaki sauchi ndale za uchisiru so muziko mena mcha. Kugwesa ndege mundu. Osamangidwa yayo lo muntu wako amekuja. Amena panga authorize ndege jabu manager amena kuti ndege hii sio nena kuluka. Ndege yo dola akulola kuti igwe just because kuti chilima afe. Ndege kalimene jayo ndege kukononga katundu odula ngalimene jawaboma. No consequences. No consequences. Ndege ya mabilioni, ya mamilioni ngalimene ichi. Pana ziko lilibe ndege. Fokati wina wake anafuna kuti aphe chilima. Ukatenga nthu kukasasire kukalanda malo wawo ndi Valentino Pili. Kunena kuti malo amene ndaboma. Cholinga iye ndi Chakwera azipanga kozawo azikapanga gold kweneko. Mawe mu Germany gold almost $500 million amatuluka. Mapiliosi wagula niki Chakwera. Akukumba mo box agulisa China. Kumba mo box ID China mbili agulisa. Zindrama. Nzimai wakuno kumai. Mesa adama bila ku Geneva, ku Switzerland. Ku Switzerland kulija. Swiss account limene kuti. Yomwe amabani ndama ziko basi pano kumakaika kuti kumene kuja pale bemena amazidani amazigwira ndama zija. Ndi we have to recoup amene ziko jala beledwa amene we have to recoup. We have to recoup that money. Ndi monga ndani nambo choti zakeyu umagwira ntchito mboma. Umaja misonko ya anthu. Tayo yoti umbwenzi atani yakwana. Chifukwa ife sitilola mwaze sikunkuyu chimwendo banda nzimai wakunoku mayamati ndani Kolini Zamba vitumbiko mumba niki Chakwera ameneyo anthu amene wawa sitilola kuti yangu pita opanda ku bwenza mahotelo amene tilanda tigulisa ndama zibwetera ku anthu. Nyumba zonsezo tilanda tigulisa tizondo ndama zibwetera kwa anthu. Musona ngati milandu yake ndi imene iyi mukumapitira koti. Iyi ndiyo ngoyamba. Iyi ndi testing. Kukubwera milandu. Ndi muyankha inuyo. Ndiye mukamakhala parliament kuja kumapanga matama ankaka. Danse lili pyu kumene kuja. Makuti. Sino mene mukanati mumuyezeka chilima. Kuonana kuti ndale mapanga usiku. Ndale simpanga sana.
mwayezeka mumatanthauza kuti chani ndiye muziti chipumwi ngwani criminal ngati iwe kumauza boma zopanga adibibi musalole zisizimenizo musazilole munyape kuyambirira sifa sizolesa munthu nakamabwera soboma chokumabandirama sine chezo ekasaba yaifene kusakhana kunyonga nasopana yanu inanga sindi yonyengerera yafi yamavidi simanyengereratu ife mviyete kungosati uya mabandirama zaboma timanyongeratu pati Malawi ndio maiberaso amalawi anthu uzunzika anthu ovutika ase anthu iwe $1 billion ya munthu mmodzi yacha Mungu asekereraso kwa Mungu asekera Mungu asiya aziyenda zipanga mosa asekereraso ya baba tinatenga boma kuti zinthu zisinthe anthu amene wantu kuuza nakhala awina ino muli mavuto akulu tu ndiye musaona just because mawina muja azikunamiza ni mmene maujeni mmene mabari anti mmene hey, I think you are a prophet. Hey, because last time you must imajabanga ndikuluma kuuzirira. Yose china kupanga amapanga bene kumakuti hey, congratulations. Zaboza. Amaje sanzana amene jawa. Ndiye musafere ndale yayi. Ndale ndikukunamiza kuti iwe munthu uchandwa mundu uninzako mwanzako amaje sanzizanu ndikuzireni. Mena manyozera muthalika mucha. Unyoza muthalika mune kunyoza mwe. Oh kala makuti ife kumatukwala bati kuti zindizani kuti achoke tatani sisi nako zene kuti anthu amene wandofana tapanga example tiachite example amalawi suma khanao chocho kumene kusiku khame kuti kuononga ndikusakaza you are criminals ndirama zaboma mukuje aya mwene bwana Mukito bwana Jesale bwana Ben Pili kumeneko bwana Sabin Silona bwana Malomba amanamveka tukudziwa natu mukudziwa kale style ndimene yoyo anthu amene wawa achimine ngatamona ngati zamasewera wina aphunzire phunziro kukuzana ndisizo nyengerera tizimva kuti osabamangana inu anthu aziko la berero usakaza apa bese ndrama zikhala life ya comfortable inu ai andizomati kumanga kungotulusa basi muziti kumanga akapasa bero kumanga so mlandu wina milandu ikulu ngati meneyo no bero amweni kolini zamba uja amene uja ndofale mwandu wake weni uja ubwere no bero mameda arangata amene wawa aina zikhala mujeni kupulizo naso ku parliament ya misrepresentation muzipanga misrepresent noka mukumatenga makrimino kumapanga liwodi kuguzana imene kubwera mu future yetu ndi amavyete nifona ngati mavyete wa ndikuti basi nthawi tikubwera andi tikazabwera kulibe chisoni tikunyonga nonso ipa mfiti zonse tikunyonga sitikufuna zopusa ife kumene kwa simafuna zopusa ife ife tifuna kuti taone amaya akutukuka ana azichira muje mzipatala ana azipita ku school zikula zili njola lao ndi ziko lao limene lo they deserve it. Let's give them a chance. Ana mina kubwera maganizira kuti azakhala life antundu waje kwa unongera ma future kwa pera uje ma future mwana kumabadwa already predicted. You can already predict mwana azakhala mphawi chifukwa kuti mwana yonso ndi mphawi yake komano zikolo ndizomwe zikuchitika. Let's give them a chance. Now also akhale ndi chance chawo ana maye mucha alinjoye ziko osati kuti basi kubwere politician uyu unonga zinthu zonse koma auzana kuti ukutu kuna ni mitengo ya mango timaja ana osa khulupira because zilezo sizikuoneka pati koma osati kuna liphiri kuna mitengo uku
zonse zimamena kuti timapita mwene osa kulupira no kukosa adodola mitengo ziko languti ngwendwalala ziko no order mwene kubandira mazaboma basi ngupita kuona ujeni kukoti jaji opusa akukupasa bill alifaka unyemela basi tu ndiye ku judicial please mwike ku task force muone mwike ku task force ani kati mukufuna muzesa milisa ku judicial cheza ndi ujeni kamangira lawyer kamangira jakuzani zikuchika kumeneko ADPP tacheza ndi kamangira yuyu akuzani zikuchika kumeneko majaji onse akulapta akuzani zoma kupanga akuzani. There's no justice in Malawi. The court system is flawed, the most corrupt. Mbava kumapita mwana kumatuluka anthu omangidwa kumakhala anthu amphawi. Please tikungozeza ndi anthu oba zigubu oba nsabata zokutha oba chimanga anthu amene kuba mabiliyoni ipayi kulibe amene agulagula majaji agulagula polisi. We have to put strict measures. Ndio saisekelera MCP yo kajese kabila kakale pheka bane koko kaziyendera nando bati vitumbiko mumba ama uzitenga ngati dolo amene asapange mnyonyo so palipo niki chakwera munsaka sake mumpeze aziyankhambi ndu mbava ya munthu ameneyo chakwera makayoso azinda kuti ku court sili kufuna zopusa fe kumeneko use munya kwambiri nomuona akumangani ndipo simunati thake simene munakabweza ndira mazicha mene makuuzani mbwenze ndira mazo olo timagamo toseto tikutenga tikugulisa nyumbazo tikutenga tikugulisa mamotelo woti tikutenga tikugulisa ma account woti manga freeze kwa Amerika kunoko nakunenena nikaye kujini mukufundwa ndi FBI kufundwa ndi FBI niki chakwera kunoko kufundwa ndi FBI chakwera FBI kufufuza insumna dabo kunena kuti IMF nena kuti ibwerera muchoseka iboma akudziwa uyu chakwera lapita ku UK sana kamukhalisika pa hot city ndimo sona ngani mukubisala yayi achina kolini zambani so mukubisala ayi maiko sai jasa kudziwa tikukudziwani olokonoko muli under investigation achakwera kunoko muli under investigation niki chakwera kunoko muli under investigation. Ziko la Malawi akuli wononga ndandale sino ya Malawi ziko la Malawi akuli wononga ndi mapolitician ndefenda topanazo zikuti anthu awiri atatu 4 5 awononge ziko la anthu mamiliyoni kuli banga sacrifice anthu 4 kuti mamiliyoni akhale ndimezi makhalira sitingapanga sacrifice mamiliyoni faja anthu 4 5 omwe akufuna kulemera lezo sizingatheke ifeyo tipulumusa anthu 20 million tipanga sacrifice anthu 4 chifukwa anthu amene wando ononga muli ndi mwayi kusogolo ifeyo tikazatenga boma mavyete tizamba kunyonga nonse okubandira mazaboma sizasekerera yayi sizasekerera alesa kuonani ndechisiru chomwe chimona ngati kuti chizalo wandale kuli chidziba tizamba kuganiza kwili katatu koma ndi joine sobana baba kazandigwira zithabwaji pamenepo chuma kumasamalidwa chuma kumaopedwa ku Dubai anthu samaba chifukwa chomwe anthu samabira ku Dubai nchonera kuti zilango zake ndizowawisa ndiye inuyo mata kutenga lofoni ya mamiliyoni kuikapoteropo palibe ataba chifukwa pali makamera kutani ukangoba sanyengerera amadula manja the reason why anthu samapanga crime si chifukwa kuti sakupanga crime chifukwa crime ndio ipa ai zilango zake ndiye kumala kulibe zilango chikala anthu chama aba mazokuti ayo ndibe
ndili ndibe kulibe zilango ndikangopita koti ndikakamba basi ndikagula jaji ndikagula lawyer basi ndikagula polisi khani chaitani itha yetu ndezezo ulibe zisike amene wawa amangidwe ndalama zibwerere. We have to recoup the money. Apo B ndizi akumauza anthu kuti vuto ndi amuthalika siku ndi siku tikazuka mamawa tungomva zoyipa za boma likutere koma kuti muonesera mavuto amene wawa chifukwa cha muthalika chifukwa cha DPP nini chifukwa chani mukumalola anthu amene wawa muzibhulebedwa nawo musalole kuti muzibhulebedwa nawo atabwenza ulo $500 million or $1 billion ndiye mbiri ziko litukuka inunso mukhala easy faka mukugwirisira chinchito papapatu DPP simukugona papapatu fachaziti koma ndaba zitabwenzedwa muona kuti ino ntchito yanu record yanu itsika ndi musalole anthu opusa MCP akunongeni mbiri yanu muamange ndalama zibwenzedwe.